Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam, intay ibasa ti Proverbio 20, bersikulo 22. Dimo ibales ti dakes a naaramid kenka. Agtalekka iti Apo a mangispal kenka. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Anak, apay a nagawidka? Saan kadi a simrekkan iti pagpapaayam a hotel? Kua, nanang, pinagawiddak. Ngamin, siak metten ti suspetsada a tinakawak kano ti maysa a parokiano ti hotel. Ania? Ta apay a sika ti suspetsada? Adda kadi pammaneknekda? Dagiti dua a katrabahoak ti nangpadakes kaniak, nanang. Asino dagita a katrabahoam? Diay agnagan iti Josie, ken daydiay a bakla. Ay, ket inikkatdaka kadin iti trabahom? Nasuspendiak, nanang. Ket magna pay ti imbestigasion. Kasano ngay a mapaneknekan a saan a sika ti nagtakaw? Nanang, maimbestigaranto dayta. Imbag la ketdin ta ni Daryl ti napabasol, saan a data. Nalaingta ngamin. Imbag a ta nalagipko nga ikabil ti panio diay parokiano iti bag ni Daryl, isu nga isu ti maatap. Masapul a pagtulaganta no ania ti ibagata inton umay ti imbestigador. Wen a, ibagata a nakitata a simrek ni Daryl iti siled diay parokiano. Ket isu ti nangtakaw iti kuarta ti parokiano. Piman a Daryl. Napabasol a dina oras. Mapanka kadi idiay hotel para iti imbestigasion? Mapanak agpalawag iti bossmi, nanang. Masapul a mapaneknekan nga awan ti madi nga inaramidko. Ala, agtalektayo iti Apo. Ta awan met ti madi nga inaramidmo, anakko. No apay met a pinadakesnak dagiti kakaduak? Ay, no awan la ketdi ti madi nga aramidmo, dinaka baybay-an ti Apo. Isu laeng ti pagtalkantayo. Innak kasao ti bossko a saan a siak ti nagdalus iti siled ti parokiano idi natakaw ti kuartana. Apay a dimo pay la imbaga idi? Awan ngamin idi ti bossmi, nanang. Ti adda idiay ket ti dinutokanna. Ala, inka ngaruden tapno madalusam ti naganmo. Apay a naturedka pay laeng nga immay ditoy? Naturedak nga umay gapu ta awan basolko. Umayka kadi manen agtakaw? Apay nga immayka? Ammok nga ammoyo nga awan basolko. Saan kadi a basol ti agtakaw? Apay nga ibagam nga awan basolmo? Awan basolko, ta saan a siak ti nagtakaw. Ammo ti Dios dayta. Ti maysa nga agtatakaw, dina aminen nga isu ti nagtakaw. Ket ti nangpabasol, aminenna kadi met nga isu ti nangpabasol? Makita no magna ti imbestigasion. Agmaymaysaka, idinto ta duakami. Awan ti agsaksi a pabor kenka. Ayan ni boss. Kayatko a kasarita. Adda idiay ngato, ngem uray ania ti ar-aramidem, saandakan a sublien kas crew ditoy. Naimbag a bigatyo, boss. Ania kadi ti inaramidmo idi awanak? Saan a siak ti nagdalus iti siled ti parokiano, boss. Ngem masdaawak no apay nga adda ti panio ti parokiano iti bagko. Isu a sika ti naatap a nagtakaw, kasta kadi? Kasta ngarud, boss. Saan met nga idiay ti nagdalusak iti daydiay a gundaway. Asino ti nakakita iti panio iti bagmo? Ni Josie, boss. Ni met Tony ti nangibaga a siak kano ti nagtakaw. Asino ti nagdalus iti siled ti parokiano? Ni Tony. Ala, paayabak ti gayyemko nga imbestigador. Saanka pay nga agawid. Sige, boss. Ania nga oras a nakitam ni Daryl a simrek iti siled ti parokiano? Kua, sir. Agarup alas 9 iti bigat. Ania ti nakitam nga iggemna idi simrek? Kua, walis ken daspan, sir. Kasano kabayag ti kaaddana iti uneg sakbay a rimmuar? Kua, agarup 30 minutos, sir. Ania ti maris ti bado ken pantalonna, agraman sapatosna idi simrek? Kua, kasla puraw ti kamisetana. Nakamaong nga pantalon ken rubber shoes a puraw, sir. Okay. Rummuarka pay, ta ni Josie met ti sumaruno nga imbestigarak. Pudno kadi a nakitam a simrek ni Daryl iti siled ti parokianoyo? Wen a, sir. Nagbayag pay ngarud iti siled ti parokiano. Siguro, maysa nga oras, sir. Apay a simrek idiay? Diak ammo a, Apo Pulis. Nalpas met a nagdalus ni Tony. Idi kuan, siak met ti nangsukat iti abbong ti kama. Idi nalpaskami a nagdalus, oh, simmublat met. Ania nga oras a nalpaskayo a nagdalus ken nangsukat iti abbong ti kama? Agarup alas 11, sir. Kalpasan ti panagdalusyo sa simrek ni Daryl a kas iti kuna met ni Tony? Wen, sir. Duakami pay a nakakita a simrek idiay siled. Sika ti nakakita iti panyo iti bag ni Daryl? Wen, sir. Idi imbaga ti parokiano nga awanen ti kuartana, napanko kinita ti bagna, ket adda idiay ti panyo ti parokiano. Apay a dinagdagusmo a napan kinita ti bag ni Daryl? Tapno agbirok iti ebidensia, sir. Okay. Ania ti bado ni Daryl iti daydi a gundaway? Ania kadi itayen ti badona aya? Kasla nangisit ti pantalonna, ken nangisit met laeng ti badona, sir, ti t-shirtna. Adda pay iggemna a tualia idi immuneg. Sadino ti ayanmo idi natakawan ti parokianoyo? Agdaldalusak iti maikadua a kadsaaran, sir. Ayan ti siled ti parokiano a natakawan? Iti umuna a kadsaaran, sir. Saan a siak ti nagdalus iti umuna a kadsaaran. Ania nga oras a natakawan ti parokianoyo? Saanko nga ammo no ania nga oras a napukaw, sir. Ngem idi simmangpet ti parokiano, iti oras ti alas 12, imbagana a mapukpukaw ti kuartana. Asino ti nagdalus idiay? Saanko a nakita. No ni Tony wenno ni Josie, sir. Idiayak ngamin maikadua a kadsaaran a naglinis. Ania kadi ti resulta ti imbestigasion? Saan nga agsusurot ti ibagbaga dagiti dua. Masapul a sumalangda manen iti imbestigasion. Sige. Kayatko a sumangodan iti imbestigador tapno maammoan no asino ti akin-aramid. Wen, ma'am. Tapno saan a madadael ti reputasion ti hotelmo. Diak kayat a rummuar daytoy nga issue. Ta sigurado a madadael ti hotelko. Kayatko a marisut a dagus. Iti inwayatko nga imbestigasion, madlawko nga inosente ti suspek. Kasta kadi. Kasta met ti atapko. Sigud ngamin a nasingpet ni Daryl. Nakasaom kadi ti bossmo, anak? Wen, nanang. Adda pay nagimbestigar kadakami idiay hotel. Ket, ania ti resulta ti imbestigasion? Sumangokami pay kano iti imbestigasion, nanang. Dayta met ti imbaga ti pulis. Ay, sapay koma, ta maduktalan nga awan basolmo. Wen ngarud, nanang. Nagrigat ti agbirok iti sabali a trabaho. Nangruna no adda madi a record. Inkarkararagko a sapay koma, ta saan nga agballigi ti nangpadakes kenka, anakko. Uray siak, nanang. Dayta met ti ikarkararagko. Sigurado la ketdi a maikkat ni Daryl iti pagtrabtrabahuantayo. Awan duadua. Imbagak nga agarup 1 nga orasna iti uneg ti siled. Ha? Ti imbagak met ket 30 minutos. Adda kadi pay nabati kenka a kuarta iti innalata a kuarta ti parokiano? Saanko pay a nagasto amin. Adda ngamin pangigatangak. Uray siak met a, adda met pangigatangak. Ay, piman met ni Daryl. Maawanan a dina oras iti trabaho. Ngem data, adda latta trabahota. Nalaingta met a nakapanunot iti pamuspusan tapno saan a maduktalan a data ti nagtakaw. Diay kunada ngaruden, pagbiagan ti kinasikap. Ita ti ipapanyo manen idiay presinto. Apay a mapankami idiay, boss? Saan kadi a nalpas ti imbestigasion? Ni Daryl ti agtatakaw? Saan pay a nalpas ti imbestigasion. Saan kano ngamin nga agsusurot ti imbagbagayo. Ania ti kayatyo a sawen, boss? Basta mapankayo idiay. Mapan met idiay ni Daryl. Maminsan pay a pagsaludsodandakayo a tallo. Ay, kunak no nalpasen ti imbestigasion. Agsaganakayo ketdin ta mapankayon. Wen, boss. Innak ibaga ken ni Tony. Dina met ammo a mapankami ita idiay presinto. Kumusta ngay ti napananyo, anakko? Ay, masdaawak. No apay nga ulit-ulitenda ti saludsodda, nanang. Sinungbatak la ngaruden idin. Damagenda manen. Nay, apay ngay a kasta? Apay nga ulit-ulitenda? Madanaganak ngarud, nanang. Apay, binalbaliwam kadi dagiti insungsungbatmo? Saan, nanang. No ania ti pudno a napasamak, isu ti imbagak. Dagiti ngay kakaduam, ania ngata met ti imbagbagada? Duada a mangibagbaga a nakitadak kano a simrek iti siled a nakapukawan ti kuarta, nanang. Ay, delikadokan sa metten, anakko. Ania ti resulta ti imbestigasion? Inosente ti suspek, madam. Iti napasamak nga imbestigasion, maymaysa ti sungbat ti suspek. Idinto ta ti dua, agbaliw-baliw ti sungbatda. Kunakon ket, nasingpet ngamin ni Daryl. No mangyuli iti darum ti natakawan, da Tony ken Josie ti rumbeng a maidarum. Masiguradok a saanen a mangyuli iti darum. Ania ngarud ita ti aramidem, madam? Sukatak laengen ti kuarta ti parokiano tapno saan a madadael ti hotelko. Ket dagiti dua a trabahadormo? Ikkatek ida. Pabayadak koma ti tinakawda, ngem ammok nga awan pagbayadda. Nasayaat ta addakayo amin. Adda importante nga ibagak. Madusa kadin ti agtatakaw, boss? Maibalud kadin, boss? Tapno saan a madadael ti hotelko, sinukatak ti napukaw. Saanen nga agdarum ti natakawan. Ay, naggasat metten dayta nga agtatakaw. Apay a dina indarum? No saanak a manangngaasi a boss, siak koma ti mangipabalud kadagiti agtatakaw, ngem saanko nga aramiden. Ikkatek laeng ditoy hotelko. Ipabaludmo. Tapno saan nga agruam, boss. Wen, boss, ipabaludmo. Kayatyo kadi ti maibalud, Josie, Tony? Ha? Ania ti kayatyo a sawen, boss? Iti naiwayat nga imbestigasion, inosente ni Daryl. Dakayo a dua ti suspek. Boss. Ala, agawidkayon a dua. Saanko a kasapulan ti kas kadakayo nga empleado. Pumanawkayon sakbay a mangayabak iti pulis. Iti amin a gundaway, saan a matmaturog ti Dios. Ammona no asino ti agaramid iti dakes ket ikkanna iti pagnakmanna. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.